وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Khususan ila abina wa ummina, sebutkan nama kedua orang tua masing-masing. Ustadzina ki syaraf wal musannif kitab tafsir surah wal awliya wal ulama wa syuhada wa salihin wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Kemudian niatkan, hajatkan apa yang mau dihajatkan masing-masing, silahkan dalam hati. على هذه النية وعلى كل نية صالحة ببركة المناجاة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش
يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين ادعوا ربكم تضرعا وخفية إنه لا يحب المعتدين ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها ودعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها سعيدا جرزا أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا أفحسب الذين كفروا أن يتخذوا عبادي من دوني أولياء إنا أعتدنا جهنم للكافرين نزلا قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا واتخذوا آياتي ورسلي هزوا إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين هو الله الذي لا إله
الشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس صدق الله العظيم قبل بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد كما صليت على سيدنا ابراهيم وعلى ال سيدنا ابراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد كما باركت على سيدنا ابراهيم وعلى ال سيدنا ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا أفرج علينا الصبر وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار
اللهم ملك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل تخرج الحي من الميت تخرج الميت من الحي ترزق من تشاء بغير حساب رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين حسبنا الله ونعم الوكيل ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وغفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمين ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين ربنا افرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين رب اغفر لي ولأخي وادخلنا في رحمتك وأنت أرحم الراحمين رب لو شئت أهلكتهم من قبل وإياي تهلكنا بما فعل السفهاء منا إن هي إلا فتنتك تذل بها من تشاء وتهدي من تشاء أنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين اكتب لنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة إنا هدنا إليك لئن آتيتنا صالحا لنكونن من الشاكرين لئن أنجيتنا من هذه لنكونن من الشاكرين ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين ربنا إنك آتيت فرعون وملأه زينة ومالا في الحياة الدنيا ربنا ليضلوا عن سبيلك ربنا اطمس على أموالهم واشدد على قلوبهم فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم رب إني أعوذ بك أن أسألك ما ليس لي به علم وإلا تغفر لي وترحمني أكن من الخاسرين رب السجن أحب إلي مما يدعونني إليه وإلا تصرف عني كيدهن أصب إليهن وأكن من الجاهلين فترى السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا والآخرة توفني مسلما والحقني بالصالحين رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب رب ارحمهما كما ربياني صغيرا رب أدخلني مدخل صدق واخرجني مخرج صدق واجعلني من لدنك سلطانا نصيرا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ربنا إننا نخاف أن يفرط علينا أو أن يطغى رب زدني علما أن مسني الضر وأنت أرحم الراحمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين رب احكم بالحق وربنا الرحمن المستعان على ما تصفون رب انصرني بما كذبون رب أنزلني منزلا مباركا وأنت خير المنزلين رب إما تريني ما يوعدون ربي فلا تجعلني في القوم الظالمين ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين ربي اغفر وارحم وأنت خير الراحمين ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما رب هب لي حكما والحقني بالصالحين واجعل لي لسان صدق في الآخرين واجعلني من ورثة جنة النعيم ولا تخزني يوم يبعثون يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم رب إن قومي كذبون فافتح بيني وبينهم فتحا ونجني ومن معي من المؤمنين رب نجني وأهلي مما يعملون رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وادخلني برحمتك في عبادك الصالحين
ربي إني ظلمت نفسي فاغفر لي يا ربي بما أنعمت علي فلن أكون ظهيرا للمجرمين ربي نجني من القوم الظالمين ربي إني لما أنزلت إلي من خير فقير ربي انصرني على القوم المفسدين ربي هب لي من الصالحين ربي اغفر لي وهب لي ملك لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب أني مسني الشيطان بنصب وعذاب ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم ربنا وادخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذريتهم إنك أنت العزيز الحكيم وقهم السيئات ومن تقي السيئات يومئذ فقد رحمته وذلك هو الفوز العظيم ربي أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه واصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين أني مغلوب فانتصر ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا عليك توكلنا وإليك نابنا وإليك المصير ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير رب ابن لي لك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات ولا تزد الظالمين إلا تبارا أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس اللهم صل على سيدنا محمد وأشغل الظالمين بالظالمين واخرجنا من بينهم سالمين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين لا إله إلا الله Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafa wa salatu wassalamu ala habibil mustafa wa ala alihi wa ashabihi ahli tuqa wal wafa. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Hamba-hamba Allah yang dimuliakan, para jamaah Masjid Al-Hadi Muttaqin, pertama-tama marilah kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas segala nikmat yang Allah berikan kepada kita semua sampai saat ini, sehingga kita bisa menjalankan segala aktivitas kita sehari-hari, terutama kita bisa menjalankan ibadah yang diperintahkan oleh Allah. Mudah-mudahan semua ibadah kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, dan yang ilmu yang kita dapat bermanfaat bagi kehidupan kita, terutama di dunia ini, terlebih di akhirat nanti. Amin. Salawat dan salam tidak lupa kita sampaikan ke junjungan Nabi kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pada para keluarganya, para sahabatnya, para pengikutnya, dan kita semua hingga akhir zaman. Hamba-hamba Allah yang dimuliakan, kita sambung pelajaran kita di dalam kitab tafsir surah Yasin. Kita ulang sedikit pada ayat keempat, ala siratim mustaqim. Yang dimaksud sirat itu kemarin adalah agama, yaitu agama Islam, di mana agama Islam ini supaya benar pengerjaannya, praktek beragamanya, maka Allah turunkan buku petunjuknya.
yaitu Al-Quran. Dan orang yang bisa mempraktekkan, menjalankan buku petunjuk itu atau Al-Quran itu adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi dua ini dalam agama Islam, supaya lurus jalan kita ini, supaya benar jalannya, ikuti dua, yaitu Al-Quran dan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi kita ini orang yang sangat jauh hidup, jaraknya itu sangat jauh dengan Nabi, jauh. Sudah beberapa generasi. Beda dengan sahabat. Sahabat bisa melihat Nabi, sahabat bisa langsung melihat praktek tata cara ibadah Nabi. Sahabat bisa langsung meniru kayak apa praktek ibadah Nabi, langsung seperti itu dikerjakan. Bahkan sahabat mendengar langsung Al-Quran yang disampaikan oleh Nabi, dan Nabi langsung menjelaskan isi kandungan Al-Qurannya. Sahabatnya mendengar, sahabat tahu, nyaman, sahabat langsung paham. Bahkan ketika Al-Quran diturunkan lalu Nabi menyampaikan, yang namanya sahabat itu orang Arab, pahamnya bahasa Arab. Nah, kita ini jauh hidupnya, sudah lain orang Arab, hidupnya generasinya sangat jauh, kada paham pulang bahasa Arab. Jadi kita ini kada bisa memahami secara langsung Al-Quran, dan kita tidak tahu secara langsung praktek ibadah Nabi itu seperti apa. Sehingga untuk meraih jalan Shiratal Mustaqim tadi, jalan yang benar tadi, perlu rumus, perlu cara. Nah, Nabi sudah menyampaikannya, dan kita sudah menyampaikan juga minggu kemarin beberapa hadis-hadis supaya kita ini berada di jalan yang lurus tadi. Nabi memang pernah bersabda, taraktu fikum amrayni lan tadillu ma in tamassaktum bihima, kitabullah wa sunnatur rasul. Ujar Nabi, aku tinggalkan dua perkara kepada kalian, apabila kalian berpegang kepada keduanya, kalian akan selamat, yaitu Al-Quran dan sunnahku. Dua, berarti Al-Quran dan Nabi. Tapi kan kita ini jauh jaraknya. Bagaimana caranya memahami Al-Quran, bagaimana caranya memahami sunnah Nabi, kadang-kala langsung harus ada tangganya. Nah, Nabi memberi rumus, memberi tangganya supaya bisa paham Al-Quran, supaya bisa menjalankan sunnah Nabi, ada rumusnya. Nah, hadis-hadis yang lain, Nabi juga pernah bersabda, ini hadisnya sudah kita sampaikan minggu kemarin, kita ringkas. Ujar Nabi, apabila nanti kalian hidup di waktu yang panjang, di masa yang lama, fa innahu ma ya'ish minkum fasayara ikhtilafan katsiran. Apabila kalian nanti hidup di waktu yang panjang lalu melihat banyak perselisihan, maka berpeganglah kalian kepadaku dan kepada khulafa'ur rasyidin, 4 orang sahabat. Addu 'alaiha bin nawajid, gigitlah ia dengan gigi geraham, artinya pegang kuat-kuat ini. Nah, berarti Nabi memberi rumus lain, yaitu selain Nabi ikuti 4 orang sahabat, Abu Bakar, Umar, Utsman dan Ali. Nabi juga pernah bersabda, ashabikan nujum, sahabatku itu bagaikan bintang-bintang, dengan yang mana saja kalian berpegang kalian akan selamat. Artinya semua sahabat Nabi itu bisa diikuti, bisa dijadikan pedoman. Di luar 4 sahabat Khulafaur Rasyidin, sahabat yang lain bisa dijadikan pedoman. Nabi juga pernah bersabda, nanti aku tinggalkan 2, kata Nabi,
Kalau kalian berpegang kepada keduanya, kalian akan selamat, yaitu kitabullah wa itsrati ahli baiti, Al-Quran dan ahlul bait, keluargaku. Nah, keluarga Nabi itu, turunan anak dari Nabi, Siti Fatimah kawin Sayyidina Ali, bisi anak Hasan Husain turun ke bawahnya, yang biasa kita sebut Habib, Syarifah, Sayyid dan lain-lainnya. Nah, itu berpegang kepadanya kalian akan selamat, tapi dilihat-lihat. Kemudian Nabi memberi rumus yang lain. Al-ulama warasatul anbiya. Ulama itu pewaris para nabi. La yuwarisu dinar wa dirham. Nabi itu tidak mewariskan dinar maupun dirham, tidak mewariskan harta, kekayaan, tidak. Tapi yang diwariskan Nabi adalah ilmu. Maka kita harus ambil ilmu daripada ulama. Nah, ini tangganya. Berarti cara kita memahami Al-Quran, memahami sunnah Nabi supaya berada di jalan yang lurus, di jalan yang benar, umpati tangganya tadi. Ambil mulai bawah, ulama pewaris Nabi, ya. Kemudian naik lagi ke atasnya. Ini ulama ini tersambung terus nih, ke ulama gurunya terus sampai ke sahabat, sampai ke khulafaur rasyidin, sampai ke Nabi, atau sampai ke keluarga Nabi, sampai ke Nabi. Nah, ini tangga supaya kita ini selamat, karena kita ini jaraknya jauh. Nah, jadi supaya pas jalan kita ini berada di jalan yang benar, ala siratim mustaqim tadi, umpati tangga ini. Jangan langsung memahami sorangan. Al-Quran baca sorangan, baca terjemahnya, amalkan. Hadis baca sorangan, baca terjemahnya, amalkan. Bahaya. Harus ada ulama atau ada guru yang membimbing, yang melajari kita. Kenapa? Karena ulama ini yang dapat ilmu dari ulama di atasnya. Ulama ini yang mewarisi ilmu para nabi, yang mewarisi ilmu nabi. Nah, itu cara kita supaya berada di jalan yang benar. Memang amalan kita sekarang ini, perbuatan perilaku kita itu kadang-kadang ada yang tidak dilakukan oleh sahabat, ada yang tidak dilakukan Nabi dan tidak diperintahkan Al-Quran. Ada banyak amalan kita yang maksudnya amalan itu yang secara langsung dilakukan oleh mereka itu. Yang pasti kalau perbuatan kita itu baik, perbuatan nih baik, berarti yakin perbuatan baik itu sudah pernah dilakukan oleh orang-orang terdahulu. Kalaunya baik tuh pasti sudah dilakukan oleh orang-orang terdahulu, tapi dalam konteks yang berbeda. Gitu. Hanya prakteknya yang beda. Hanya prakteknya. Misalnya dahulu kadeda tahlilan, yasinan, kadeda, ini kan tafsir surah Yasin. Apakah para sahabat Nabi itu bayasinan, betahlilan? Adalah terdengar nih, sahabat Nabi itu bayasinan, betahlilan. Ini kan bahasa kita nih. Tapi bayasinan, betahlilan itu baik. Nah, setiap sesuatu yang baik pasti sudah dikerjakan oleh orang-orang terdahulu, termasuk sahabat-sahabat Nabi, tapi dalam praktek yang berbeda. Sambatannya lain yasinan, sambatannya lain tahlilan. Tapi sudah pasti sudah. Kira-kira kayak itu, nah, pahamlah. Nah, kira-kira itu. Itu ala siratim mustaqim, tangganya seperti itu. Ini supaya kita selamat. Kemudian
ayat kelima, Tanzilal Azizir Rahim. Itu ayat kelima. Tanzila barisnya kalau dalam ilmu tajwid fathah, tanzila fathah. Kalau dalam ilmu nahwu itu i'rab namanya i'rab itu perubahan akhir kata, itu i'rab. Nah, kalau dalam ilmu nahwu fathah itu disebut nasab. Jadi ada rafa', ada nasab, ada jar, ada jazam. Tapi kalau dalam ilmu tajwid ada fathah, ada dhammah, ada kasrah, ada sukun. Kalau fathah itu dalam ilmu nahwu disebut nasab. Kalau dhammah dalam ilmu nahwu disebut rafa'. Kalau kasrah dalam ilmu nahwu disebut jar. Kalau sukun dalam ilmu nahwu disebut jazam. Supaya sedikit ini ilmu dasar nahwu nih, ilmu dasar nahwu. Nah, tanzila barisnya fathah. Fa in quri'a bin nasbi, apabila maka jika dibaca nasab, dibaca fathah tadi, dibaca fathah ya. Yakunu nasbuhu bi fi'lil mahdhub, maka dibaca nasab itu berarti ada fi'il yang dibuang di mukanya. Fi'il itu kata kerja. Fi'il itu kata kerja. Berarti ada fi'il yang dibuang di muka tanzila ini. Jadi Al-Qur'an tuh memang kayak itu. Hanya ada Al-Qur'an tuh ayat katanya itu padahal aslinya seperti ini, tapi diringkas. Nah, kayak itu. Nah, diperkirakan fataqdiruhu iqra'u tanzilal aziz. Nah, itu perkiraan kalimat aslinya seperti itu. Iqra' tanzilal azizir rahim. Ada fi'il yang dibuang tadi di muka. Fi'ilnya apa? Iqra' tadi. Bacalah Al-Qur'an yang diturunkan oleh yang Maha Perkasa dan Maha Penyayang. Nah, ada Iqra' itu perkiraan fi'ilnya yang di muka yang dibuang. Biar jarang pian tanya nyok sedikit lah. Ini memang itu di sini kitabnya. Pokoknya 4 aja, insyaallah ada aja berkahnya tuh, 4 aja. Dan itu tanzila, barisnya fathah. Wa in quri'a birrafa, apabila dibaca rafa, dibaca dhammah, tanzilu umpamanya nih, tanzilu tadi kan tanzila nih, apabila dibaca tanzilu yakunu khobar li mubtada mahdhuf, berarti ada khobar mubtada atau awal kalimat, berarti ada khobar mubtada yang dibuang. Kalau nya dibaca fathah tadi ada fi'il yang dibuang. Kalau dibaca dhammah ada mubtada yang dibuang. biar mengalu sedikit nih. Fataqdiruhu hadzal Qur'an munazzala 'alaika biwasitati Jibril alaihi salam minallah. Nah, perkiraan kalimat aslinya mubtada yang dibuang tadi, hadzal Qur'an tanzilul azizir rahim. Itu. Ini Al-Qur'an yang diturunkan oleh Allah yang Maha Perkasa lagi Maha Penyayang. Nah, gitu. Bila dibaca fathah tadi berarti ada fi'il yang dibuang. Iqra, bacalah kalimat anunya fi'ilnya. Bila dibaca dhammah ada
mubtada yang dibuang, itu hadzal Quran. Nah itu yang dibuang, memang nengka itu Al-Quran tuh. Misalnya ada lagi dalam surah Al-Baqarah, walanabluwannakum bisyai'im minal khauf. Nah itu kalimatnya, walanabluwannakum itu banyak tambahannya. Aslinya lain walanabluwannakum, aslinya itu kebanyakan tuh, aslinya sedikit aja, walanablukum. Nah itu walanablukum, tapi di Al-Qur'annya walanabluwannakum, itu ada penekanan di situ. Dan sungguh, kalau walanablukum, dan sungguh kami akan menguji kalian, kayak itu aja. Tapi kalau walanabluwannakum ada tasdidnya, ada nun taukid di situ, itu penegasan. Dan sungguh kami akan benar-benar menguji kamu. Berarti kita ini pasti diuji, kada mungkin kereda ujian dah hidup. Itu penekanan. Jadi Al-Quran itu biasa seperti itu. Jadi ada yang dibuang, ada yang ditambah. Itulah Al-Quran itu kayak itu. Menang di pesantrenan nih mungkin ini pang mengajinya. Pokoknya biaram dahulu Pak dangarakan aja. Nah, kena ulun jelaskan anunya. Kemudian Al-Aziz kan tanzil Al-Azizir Rahim. Al-Aziz itu maha perkasa. Yang dimaksud maha perkasa itu Al-Ghalibi Muntaqimi Minal 'asi, yaitu yang maha penakluk dan yang maha menyiksa kepada orang-orang yang menentang. Maksiat, orang-orang yang maksiat itu Al-Aziz. Jadi Allah itu maha perkasa. Perkasa itu maksudnya yang maha penakluk lagi maha menyiksa kepada orang-orang yang bermaksiat. Tuh. Kemudian Ar-Rahim, Ar-Rahim itu maha penyayang. Maksudnya lil muti'ina, yaitu maha penyayang kepada orang-orang yang taat. Nah itu Rahim. Jadi Rahman penyayang juga, Rahim penyayang juga. Tapi Rahim ini khusus kepada orang-orang yang taat. Kalau Rahman itu umum, siapa aja, taatkah, kadakah, Islamkah, kadakah, berimankah, kadakah, pokoknya semuaan di muka bumi ini dapat kasih sayang Allah yang Rahman itu. Dapat rezeki semua diberi oleh Allah. Tapi ada khusus Allah beri tambahan istimewa Ar-Rahim kepada khusus orang-orang yang taat, orang-orang yang beriman, itu Rahim. Jadi bila ada kelebihan orang, dilihat bila orang yang beriman punya kelebihan, berarti dapat kasih sayang Allah yang Ar-Rahim itu tadi. Nah, jadi Tanzilal Azizir Rahim itu maksudnya adalah faqra'u ya Muhammad, bacalah wahai Muhammad hadzal Qur'an lil munkirina, bacalah wahai Muhammad Al-Qur'an ini kepada orang-orang yang ingkar. Allah itu memerintahkan seperti itu. Hatta yasma'u kalami, sampai mereka mendengar kalamku, kata Allah. Wa yakhafu minni wa yaji'u ilal insafi, dan mereka takut kepadaku dan mereka kembali insaf, menyadari perbuatannya. Nah, jadi Nabi Muhammad diperintah oleh Allah, maksud Tanzilal Azizir Rahim nih, bacakan Al-Quran ini kepada orang yang ingkar sampai mereka mendengar, supaya mereka itu takut dan sadar, insaf. Itu maksud tafsir daripada
tanzilal azizir rahim. Iyalah. Paham kalau? Jangan tertawa. Jadi tanzilal azizir rahim, ulun ulangi, tanzilal azizir rahim itu maksudnya, wahai Muhammad, kata Allah, bacalah Al-Quran ini kepada orang yang ingkar itu, supaya mereka mendengar dan supaya mereka takut kepadaku dan insaf, sadar. Memang kada semuaan. Ketika Nabi menyampaikan Al-Quran saat itu, kada semuaan sadar, kada semuaan insaf. Ada yang sadar, ada yang insaf, ada juga yang kada. Padahal mendengar aja, langsung mendengar dari Nabi. Menumbuhan yang abu-abu itu mendengar aja, Abu Jahal, Abu Lahab itu mendengar, tapi kada sadar, kada mau insaf. Amun kayak Abu Bakar, nah sadar. Umar sadar pas mendengar Al-Quran. Artinya apa? Yang penting Nabi Muhammad ini kan beliau memiliki sifat tablik, menyampaikan. Nah, habis apa ya? Itu bang. Insyaallah kita sambung minggu depan. Mudah-mudahan sehat, panjang umur, yang sakit disembuhkan oleh Allah, yang lagi kesusahan dilapangkan oleh Allah. Mudah-mudahan ibadah kita diterima oleh Allah, ilmu kita bermanfaat sehingga kita semua diwafatkan oleh Allah dalam keadaan husnul khatimah dan dimasukkan oleh Allah ke dalam surganya bighairi hisab. Amin ya rabbal alamin. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.